Okay, so recording started. Welcome back to another week of designing the CPU and how to make it faster. And today we'll wrap things up on the topic of out-of-order execution, which is what I see typically as like a core of how the CPU works for modern processor, right? So this is kind of like the technology that goes into the CPU of the 2000s and 2010s, right? And even now, this is kind of like a classic things after the super scalar architecture and like the 5-stage pipeline. How do you run things out of order effectively, right? And there's so many other implementation on top of this, which we'll discuss on lecture 7. Lecture 7, I'll talk more about the research paper that come out. I'll talk more about what are the trends that you might be able to see in the future. What are the things that people have done in the research community in the last basically 10 to 15 years on the defining where do we go next, right? Today we'll be kind of like wrapping up the fundamental concepts of the CPU before talking about more papers and then move on to the memory and like the rest of the computer, right? And as you might have realized, right, the topic that we covered last week was a little bit more complicated than like pipelining or data forwarding, right? It involves like how do we maintain the instruction windows, how do we maintain the reorder buffer, and we kind of left it with, so if you basically go back to lecture 5 review, right, we talk about the issue of multi-cycle execution, which is basically, let's say I have an adder and multiplier and floating point multiply, right? Each one of these processing units that process your inputs will take a different amount of time. They're not like human, right? If I am asked to add two numbers together, I should be able to do it relatively quickly. But if I'm asked to like multiply two numbers, that would take more time for sure, because I have to do multiple adds and shifts and like multiplying a bunch of numbers together and then add it later, right? And if I extend that to like a floating point multiply, it would take a totally different amount of time as well, right? So each of this basically means when I have my program that might consist of add, multiply, add, multiply, right? The multiply operation can block the progress of future instruction because they take longer, basically. And you can't essentially fully pipeline them because you have to wait until the multiply finish from the ALU stage, from the execute, right? So what can we do? Basically, we can run the later instruction in the out of order fashion, right? So to translate how this is like actually done in an abstract manner in Thai, basically, right? What we're trying to do here is have the instruction lat queue, basically have the instruction lat queue and execute first. Because you said, hey, everything is ready, so have that guy jump in front of the queue and execute it, right? Because he or she is ready to check out, for example, right? What are the issues with that thought process? The issue we developed last week, which is how do we support precise exception, right? Let's say I'm typing something on the keyboard, or my cat walk on my keyboard, hit print screen, right? What happened? So if that's the case, you need to make sure, right, that the operation is actually effectively being executed correctly in the same order as how you program it, right? So can someone tell me what would be the downside of the case where I cannot, right? Let's say I have a program that I run, right? It's divide by 0. And then the sequence, right? The sequence of the instruction that you see when you're trying to debug the program is not the same sequence as the assembly that you see going in before you run the program. The downside of that is you can't debug them, right? It's really hard to debug a program that doesn't behave the same way you program it, right? Because some cool piece of hardware decided I can do things out of order, right?
So let me take the screen cap quickly right now. Again, bureaucracy and just really, really bad high ways to handle things. They don't believe that I'm teaching, so I need to take a screen cap. Sorry about that. Why do we have to maintain precise exception, right? Because von Neumann ISA assume that you run program line by line by line by line. This allows you to have a much easier time debugging your code, and this allows much easier recovery, right? When I hit an escape button on my keyboard or print screen button earlier because I had to do a screen cap, right? When I'm done, the computer basically sneak in, take a basically capture the screen, right? And when it's done capturing the screen, everything is on a clipboard, and I can resume Microsoft. Somehow Microsoft team behave as if nothing happened, right? This allows like easy recovery and restart the process because of any interrupts that you might see, right? But the key things here is, as a hardware designer, how do you make sure this happen, right? Because this sounds like a magic thing, right? I hit a power button, your program would correctly shut down, right? I close a program, I do control alternate delete, open up task manager. It brings you that blue screen in Windows that asks for like, what do you want to do? And you click task manager, you basically have another Windows opening up, showing all the processes that are being run right now, right? And then your program acts as if nothing happened. It keeps running, right, in a normal fashion. So we need to make sure a precise exception is implemented. And what we learned from last week, right, is that we can use a structure called reorder buffer. So the key idea, right, is whatever I do with my instruction, I can do it in any order. I don't care, in any order. But before I finish the write back, I finish off all the instruction back in the same order of their arrival. How do we do this? During the decode stage, you just basically pull in a lot of instruction into this buffer I call instruction windows, right? I have the instruction window that takes in new instruction. And whatever instruction is ready to be executed, I just fire them off in any order, in basically in the data flow order. In the data flow model that we learned in lecture 1, if you forgot, go back to the data flow model from lecture 1, right? This allows you to essentially kind of like run things out of order. As long as you finish everything in order, you're good, right? And that's how you design the CPU in a way that if something bad happened to your program, you can debug them correctly. And it would behave the same way every single time you run your program, right? But the problem with reorder buffer is something like this. For example, if you have the following code, right? There's a lot of modification to R3. We go through the same example here last week, so I'm not going to go through the same thing again this week. But if you look at this code, right, a lot of this assembly line modify R3, and then the line afterward use the new version of R3. So the key issue here is you should have now actually 3 different versions for this particular example, 3 different versions of R3, right? The version after the first load, the version after the first multiply, and the version after the third multiply, the second multiply, actually the third multiply, my bad, right? The last instruction, basically. So to solve this, we introduce the idea of register renaming, which get rid of the right after read and right after write problem, right? The solution is using the register ID, such as R1, R2, R3. Then you pick the entry in the reorder buffer, the row, you go back to lecture 5, that row, like row A, row B, row C inside the reorder buffer as the register name. This allows you to keep the version that you want, right? And we go through this example where you have to add, multiply, and 2 more adds, right? Where you modify a bunch of the different version of R3, and then the second multiply and the third add use R3.
we go through this example, so we can do it actually one more time just to make sure we are now up to speed with last week, right? So let's do this example again one more time. And now let me give some random number for the initial version of my variable. So let's say R0 is I don't know, 2, R1 is 3, R2 is 5, R3 is 8, R4 is 11, R5 is 1, R6 is I don't know, 4, R7 is 7. The reason I changed the value is just to make sure you don't get confused with the register name, right? So this is the value. And then, as we mentioned earlier, there has to be the valid bit, right? So I'll put a valid bit right here. And now, in the beginning, everything is valid. Right? 1, 1, 1. I cannot write again. Yay. Valid. Right? This is the valid bit. Valid. Everything is valid. Right? Now you fetch the first instruction. The first that comes in, it requires R1 and R2, right? It requires R1 and R2. Source 1 is R1. What is R1? R1 is 3. It's valid, so you can put 3, number 3 here. R2 is 5, so you put number 5 here. I don't have the value yet, and it's not valid. The tag is A. Basically the tag can be anything, right? So it's A, B, C, D, E. Now, what I can do here is writing the result back to R3. So in the register file, I can do this. I just remove this, right? And I say, hey, if you want R3, go look at row A, because I don't have the valid value for me right now, right? And now you fetch the multiply. Multiply requires R3 and R5. What is R3 right now? I look at R3 in the register file, I see A. I look at tag A, I see it's not valid yet. So I put in A over here because it's not valid, right? And then I put, what is R5? R5 is 1, right? Not valid again. I don't know the value because I'm doing the multiply, right? Now it's modifying R6. So I can erase this, right? And then replace this with B, because if you need R6, go to entry B, because my register file value is not valid. Go there. Then the next instruction comes is I need R4 and R7. I have both R4 and R7, so it's 11 and 1, right? It's not valid. It's writing to R3, so I can overwrite this into entry C. Not valid, right? And let's say my first add is done. Let's say my first add is done. I can now update this. 3 plus 5 is 8. It's valid. If you need A, this get updated into the actual value, right? 8. And now you can fire off the multiply. And you can keep doing this for the last instruction. So if you need the last instruction, you need R3 and R2. R3 is C. R2 right now is 5, right? It's not valid. It's doing that calculation right now. Well, actually, it's not doing the calculation yet because it's waiting for C. And now the entry is D. It's not valid. Right. So that's the register renaming example. And we're left with this question. If I have interrupts, what happened? I'm screwed. I'm screwed because I do not have the old version of my register. Let's say I have to interrupt at the multiply here. Interrupt happen. While my computer has all this information. Interrupt happen. How can I tell the value of R3? How can I get that value of R3? Because I have no way to point back. I have no way to point back to that version of R3 because my register file point to the new version, D, right? I don't have A. When interrupt happens,
R3 is supposed to be whatever value is here, which is A. But my computer has no way to connect the fact that that's my R3. R3 when this interrupt happen, right? There's no way for me to link back from the CPU point of view. CPU have no clue, like that's my R3. So from the programmer point of view, interrupt happens, I lost track of like what's going on anymore because I look at the register file. I look at R3, I see tag D. What does that even mean? Because I can't observe what's in tag D. Right? So that's the problem. All right. Any question about this particular problem and how do we fix it? Because we are going to basically fix it next. มีคำถามไหมครับว่าอันนี้คือทำไมมันเป็นปัญหา ขอเป็นภาษาไทยอีกรอบครับแต่ได้แต่เดี๋ยวของภาษาไทยแต่ผมขอไม่เขียนใหม่แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเละเทะก็คือเราก็ fetch มาทีละ instruction ใช่ไหมครับแล้วเราก็ดูว่า instruction เนี่ยมันต้องการอะไรเป็น input อย่างอันแรกอะไรคือ input ครับอะไรคือ input R1 R2 R1 R2 มันก็ไปดูใน register file ว่าR1 ค่าเท่าไหร่ R2 เท่าไหร่ก็ใส่ตอนนั้นเนาะR1 R2 คือ3กับ5ก็ใส่source 1 3 source 2 5แล้วมันก็บอกยังไม่ valid เพราะว่ามันยังไม่ได้รันเลยมันยังไม่ได้จับบวกกันเนี่ยใช่ valid ก็จะเป็น0ก่อนแล้ว tag ก็จะเป็น A เพราะว่าบอกว่าถ้าใครใช้อะไรอันนี้มันสร้างอะไรขึ้นมาผลลัพธ์ของมันเขียนไว้ในไหนในเราบวกกันเสร็จแล้วใส่กลับไปที่ register ตัวไหนตัวที่3 R3 ใช่เพราะฉะนั้นใน register file R3 ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยหลังจากคำสั่งแรกแล้วนะถ้าจะใช้ R3 ไปดู tag A เพราะ tag A เป็นคนที่จะสร้างค่า R3 ใหม่ให้เราอันนี้เก็ตไหมฮะอันนี้สำหรับ instruction แรกครับโอเคครับเสร็จแล้วมันก็จะทำเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้มันจะเปลี่ยนเป็น R3 ก็จะเปลี่ยนเป็น invalid ถูกไหมถูกต้องเพราะว่ามันไม่มีค่าที่ valid แล้วค่าเก่ามันไม่ valid แล้วค่าใหม่มันเป็นแท็กเฉยๆมันไม่ใช่ค่าจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอก CPU ก่อนเฮ้ยอย่าเอาค่านี้ไปใช้นะค่านี้มันเป็นแท็กเฉยๆให้ไปดูที่แท็กอันนี้ถ้าแท็กตรงแล้วแท็กมันบอกว่าเราก็ยังไม่ valid เหมือนกันเรากำลังบวกอยู่เนี่ยก็รอไปก่อนเสร็จแล้วสมมุติว่าบวกเสร็จ A ตัวเลข A บวกเสร็จปั๊บมันก็จะมาโวยวายมันจะมีบัสอยู่ตัวหนึ่งที่เชื่อมกับทุกคอมโพเนนต์บอกว่าเฮ้ยใครต้องการ A บ้างค่า A คือ8มันก็จะไปแทนค่า A ของมันคือ8ในทุกๆคอมโพเนนต์นะครับแล้วอย่างคำสั่งที่2เข้ามา R3 กับ R5 อัน input แรกคือ R3 input แรกคือ R3 เนี่ยแต่ R3 ของเราคืออะไรครับ R3 คือ A คือตอนแรกก่อนที่มันจะรันได้มันก็ต้องใส่ A กับ1ก่อนใช่ไหมแล้ว A กับ1ผมถามต่อ A กับ1มันจะเริ่มรันยังมันจะเริ่มคูณกันได้ยังหรือว่ามันยังไม่ได้เพราะว่าผมไม่มี input มันยังเป็นแท็ก A ผมไม่รู้คืออะไรยังไหมครับยังถูกต้องมันจะรันไม่ได้จนกว่าไอ้ instruction แรกจะเสร็จ instruction แรกเสร็จคำว่าเสร็จก็คือพ้นออกมาจาก execute stage ก็คือแบบบวกเสร็จแล้วยังไม่ต้อง write back ก็ได้แต่บวกเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นพอมันบวกเสร็จแล้วปั๊บมันก็บอกเฮ้ยใครใช้ A ตัวเลข A คือ8นะแล้วผมก็จะแทนค่าทุกแท็กที่ผมใช้แท็ก A ว่าเป็นเลข8ครับพอผมเป็นเลข8ผมคูณได้ยังได้แล้วผมก็สามารถยิงเข้าไปที่ multiplier บอกเฮ้ยเอา8ไปคูณกัน1ดิแต่แล้วผมก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จนกว่าโปรแกรมเราจะเสร็จซึ่งทุกอย่างมันจะดูเรียบร้อยใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างสมมุติผมเจอ instruction สุดท้ายadd R3 R3 R2 ผมต้องใช้ R3 เป็น input ผมก็รู้แล้วตอนนั้นใน R3 มันถูกอัปเดตว่าเป็น C เพราะฉะนั้น source 1ของผมก็จะไปสามารถดูได้จาก tag C ใช่ไหม source 2คือ R2 ก็คือเลข5เหมือนเดิมแต่แล้วมันเขียนทับกับไปที่ R3 ก็ไปอัปเดต register file เฉยว่าเฮ้ยถ้าใครจะใช้ R3 หลังจากเนี้ยไปดูที่ tag D นะเท่านั้นเลยคือทุกอย่างมันดูเรียบร้อยแล้วมันควรจะเวิร์กใช่ไหมฮะอันเนี้ยครับปัญหาเดียวคือสมมุติผมรันอยู่แล้วสมมติไอ้ multiply เนี่ยมันเกิดมี exception ก็ได้exception เกิดอะไรขึ้นเวลาเราสมมุติมี interrupt โปรแกรมเด้งขึ้นมาตุ้มไม่รู้เกิดอะไรขึ้นโปรแกรมมันแบบมัน terminate ตัวเองแล้วถ้าน้องจะ debug
ปกติเวลาคลาสสิกถ้าคลาสสิกเวลาดีบักเราทำไงแต่ดีบักโปรแกรม รันทีละบรรทัดก็คือรันทีละบรรทัดจนกว่ามันจะถึงจุดที่แฮงก์เนี่ยใช่ไหมครับก็อย่างอันนี้เราก็รันจะมาจนเจอไอ้บรรทัด multiply แล้ว multiply เนี่ยด้วยความที่สมมติมันเป็น exception แล้วกันเนาะมันก็จะแฮงก์ออกมาตุ้มใช่ไหมครับแล้วสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำระหว่างที่เรารันทีละบรรทัดก็จะดูด้วยว่าค่าที่เปลี่ยนไปของแต่ละตัวแปรอะไรพวกนี้มันคืออะไรใช่ไหมครับแต่ผมทำ multiply อยู่แล้ว register file มันยังเป็นแบบมีแท็ก A แท็ก B แท็ก C บ้าบอคอแตกไปหมดเลยผมจะไปดูได้ไงว่าก็ไม่มีว่าตอนเนี้ยแท็ก R3 มันคือ D มันคือ D แต่ตอนที่ interrupt มันเกิดขึ้นแท็กของ R3 มันควรจะเป็นอะไรตอนที่ก่อนตอนในคำสั่ง multiply เนี่ยแท็กของ R3 ที่ถูกต้องมันคืออะไรครับมันคือ A ป่ะใช่ครับมันคือ A แต่เราอัปเดตไปแล้ว register file เราเขียนทับไปแล้วมันคือค่า D แล้วเสร็จแล้วผมเป็นโปรแกรมเมอร์เดินเข้ามาแล้วก็แบบค่า D คืออะไรวะคือแบบมันเป็นคำสั่งในอนาคตซึ่งมันไม่ควรจะถูกรันใช่ไหมครับอันนี้เห็นภาพเลยยังว่านี่คือปัญหาโอเคครับเพราะว่าถ้ามี interrupt เกิดขึ้นปั๊บมันจะมีอะไรบางอย่างในอนาคตอยู่ใน pipeline ที่ไม่ควรจะมีอยู่เพราะว่า CPU เรา aggressive ไง CPU เราแบบเฮ้ยเรารันไปข้างหน้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่สนใจแล้วก็อัปเดตไปเรื่อยๆแล้วเกิด interrupt ชิบหายเพราะว่า CPU ไม่มี history ว่าเฮ้ยตอนนั้นที่ interrupt เกิดขึ้นตอนเนี้ย R3 มันควรจะเป็น A นะแล้ว R6 R6 มันควรจะเป็นค่าเก่าเพราะ B ยังไม่ได้รันเลยนี่หรอกใช่ไหมฮะครับโอเคเห็นภาพนะครับทุกคนมีคำถามไหมครับครับ Okay. All right. So assume no more. Well, I should not assume that. Like, any more questions? ใช่ครับ ครับ ตัว interrupt มันจะเกิดขึ้นตอนที่มันไปเจอว่ามันค่ามันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยนะหรือว่ามันจะเกิดขึ้นก่อน interrupt กับ exception นะฮะมันเกิดได้หลายกรณีมากๆสมมุติว่าเราเผลอเอาอะไรสักอย่างหารศูนย์คือการเอาตัวเลขมาหารศูนย์มัน undefined ใช่ไหมฮะคือมันแบบผลลัพธ์คือ infinity ซึ่งแบบในคอมพิวเตอร์ infinity คือมันแล้วแต่ละโปรแกรมมัน define infinity ไม่เหมือนกันเนอะใช่ไหมฮะอย่างกรณีพวกเนี้ยมันก็จะเกิด exception คือเป็นสิ่งที่มัน internal กับแอปพลิเคชันของเราแบบ implement ฟีเจอร์บางอย่างแล้วลืม implement corner case อันเนี้ยแล้วมันก็อาจจะ throw exception ออกมาเฮ้ยพี่หารศูนย์ให้ผมทำไงอะไรเงี้ยครับนึกออกใช่ไหมฮะอันนี้คือ exception ซึ่งมันเกิดตรงไหนก็ได้ในโปรแกรมแล้วมันไม่ได้เกิดเพราะว่าโค้ดที่เราเขียนแต่มันเกิดเพราะว่าไอ้เวอร์ชันของค่านี้ที่มันเข้าไปเป็น input แต่มันสร้าง exception พอดีเพราะว่า input ตัวนี้อาจจะกลายเป็นศูนย์ก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เลย trigger exception ขึ้นมาหรือแบบ floating point exception ซึ่งก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันอันนี้เข้าใจตัว exception ใช่ไหมฮะครับส่วน interrupt คืออะไรสมมุติผมรันโปรแกรมอยู่แล้วผมกิ้งคีย์บอร์ดสมมุติเล่น Dota 2กันไหมฮะสมมุติเล่น Dota 2อยู่แล้วผมคลิกเมาส์1 ครั้งอันเนี้ยคือ interrupt เพราะว่าผมคลิกเมาส์มันจะเกิดอะไรขึ้นก็หยุดเดินอะไรไหมมันก็จะเดินมันจะทำแอคชั่นอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับโพซิชันของเมาส์เราเนาะผมคลิกขวาอยู่ที่แบบในแมปมันก็จะเดินไปสมมติมันเดินอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมคลิกขวาอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะแทนที่จะเดินตรงค่ะมันก็จะเลี้ยวไปทางนี้เลยเพราะผมคลิกอันนี้คือ interrupt เพราะคือจริงๆผมชอบทำภาษาอังกฤษมานั่นมากเลยนะคือโปรแกรมมันก็รันอยู่แล้วสมมติมีแฟกเตอร์ข้างนอกมา interrupt มันแบบเฮ้ยใช่ไหมฮะก็คือสมมุติแบบผมกด escape หรือว่าใน first person shooting game ผมกด ASDW เนี่ยก็คือแบบ interrupt บอกว่าเราจะหมุนไปอีกทางนี้พวกนี้คือ interrupt หมดเลยหรือกดปิดเครื่องนี่ก็ interrupt คือมันจะมีการ signal กับโปรแกรมว่าเฮ้ยมาทำรูทีนนี้ก่อนเพราะว่า user ให้ input นี้มานะครับแล้วพวกนี้ก็คือเป็น factor ที่มัน external กับโปรแกรมมี network packet เข้ามาเรา network packet ต้องการทำอะไรสักอย่างก็ interrupt ได้เหมือนกันก็คือมันจะ interrupt โปรแกรมเรา
ส่วน exception มันคือเป็นแบบสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากโปรแกรมนะครับก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในโค้ดของโปรแกรมเราคือสมมุติผมรันโปรแกรมอยู่อะไอเวลา interrupt พวกนี้สมมติผมกดจิ้มบนคีย์บอร์ดอะมันอาจจะเป็นโค้ดของ OS มันเป็นโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราต้องรันเพราะว่า user กดแล้วมันแบบถูกแทรกเข้ามาในระหว่างที่เรารันฟังก์ชันนี้อยู่อะไรเงี้ยครับพอด้วยความที่มันถูกแทรกเข้ามาสมมติอย่างเงี้ยแทรกปุ๊บก็เราต้อง make sure เหมือนกันว่าเราต้องกลับมา resume ที่เดิมได้การที่ resume ที่เดิมได้ไอ้ค่า register แต่ละตัวมันต้องเก็บค่าณคำสั่งนั้นเหมือนกันอันนี้เห็นภาพขึ้นไหมครับ ครับ โอเคมีใครมีคำถามเพิ่มไหมครับ จริงๆวันนี้จะมีเวลาให้ถามเยอะ Q&A เยอะมาก เพราะว่าผมจงใจ มันเป็น wrap up ถามต่ออีกรอบอะ เอาเลย ก็คือ register มันอัปเดตค่าก่อนใช่ไหมฮะแล้วมันก็เกิด interrupt ขึ้นหรือเปล่าครับ อ๋อโอเคครับ นี่คือปัญหาของเราคือ register มันอัปเดตไปเป็นค่าในอนาคตของมันแล้วอะแล้ว interrupt เกิดขึ้นแต่ interrupt มันต้องการค่า register เวอร์ชันเก่า เพราะว่ามันถูกเกิดขึ้นในคำสั่ง multiply ในกรณีเนี้ยแล้ว register file มันอัปเดตไปแล้วมันก็เอาชิปไม่มีเวอร์ชันเก่าทำไงดี อันนี้คือปัญหาของเรา โอเคครับขอบคุณครับ Okay, awesome. So this is how the problem occurs, right? And there are multiple ways you can solve this, right? And if you think about it, one way you can solve this is to have another copy, right, of the register file. That can be used for the interrupts. That follow the write back routine, right? So basically that's how we can solve it, right? So there are two different structure. There are two ways to solve this. For example, we can use the history buffer. So I'm going to talk about history buffer and the definition, but I'll focus on the future file, which is the more common things that you see, right? So from the problem of precise exception, you can implement the history buffer to add on top of this, right? The history buffer allow you to undo. For example, if the earlier example you see R3 getting updated way too far, right? The history buffer would store the old value of the register, right? So that when you have interrupts, you have the old value. That's it, right? That's it. So if there's an interrupt, uses old value as the architectural states. It's the states that the programmer see. It's the state that the programmer see. And when you finish running certain instruction, it follows the retire order. Basically, it follows the write back orders in order fashion. So the history buffer is always safe. It's always safe, and you can just use the reorder buffer to like aggressively update the value, right? So in this way, right? If you only use the reorder buffer, with the register renaming, right? You can only update the register file non-speculatively. Basically, you can't do much. You can't go to the next version because you need to keep the precise exception going on. If you have the history buffer, basically you have the register file, right? Which is the new version. And you have the history buffer. This is an old value, right? You just need to remember the old value and then get rid of the old value when I finish the instruction, right? So you can update the register file as aggressive as you want, and you keep the lock of old value. The idea, what if you want to use both reorder buffer and the history buffer, right? What if you want to use the reorder buffer and the history buffer together? The technique is called future file
Future file is basically the idea I said earlier. I'm going to keep a different register file, right? A different version of the register file. So the idea is super simple, right? The solution to this problem is actually super simple. I have two sets of register file. The first one is the old one. This is the old value. But the old value behave like a full-blown, like a full-blown register file. The old value acts like a full-blown register file. And this is the same value as what the programmer would see. Then you have the future file, which is the aggressive one, the one that looks ahead. Whenever I said looks ahead, I can say speculatively execute, right? This is speculate. Cheaply, right? It runs speculatively, meaning that I'll keep running ahead. If I have the new tag, I put the new tag into my future file. I keep putting the new tag into future file. And we use any future instruction will be updated in the future file. And the architectural file would be used to just for state recovery. When you have exception, you don't have to do anything. Go look at the architectural register file, right? So the example is something like this. Let's say you have the architecture. So the same example earlier, right? The same example earlier, but now we have the new component. This is the new component, right? This thing. So we'll go into the detail on how this can be done. So let me erase this circle, right? And let's do it one at a time. And again, you have the you don't need the valid bit for the architectural register file because it's always valid. It is always valid, right? But then you need the valid bit for the future file. Right? And can someone give me a random value for R0 to R7? Just to make it a little bit more interactive, give me some random number between 1 and 10. All right, 7, 2. Oh, we need 6 more. Thank you, by the way, for those of you who give me 2 numbers. 9. It's not hard. Just throw me 3 more numbers and we're done. All right, 3, 4. LOL. Let's assume that's the number. Well, we should not do that. It will confuse people. If you go back and watch this video, it will be confusing. So just do 6. Thank you so much. All right, so let's do this. I have the add instruction coming in, right? I have add coming in. I want R1 and R2. R1 is 2, R2 is 9, right? I don't know the value yet. It's not valid. Again, tag is A, B, C, D, and E. Okay. So I'll use a different text to denote this is instruction 1, instruction 2, instruction 3, instruction 4. And the sequence, let's say the sequence is this. Fetch instruction 1, fetch instruction 2, fetch instruction 3, and then fetch instruction 4. And we'll continue on with what happened afterwards. So I would then fetch instruction 2. Instruction 2 is what? Multiply, right? It requires R3 and R4, right? Oh, I forgot to update. Sorry.
I need to update R3. I need to update R3 here, right? Because R3 is being added. Once you add them, I don't know the result, but it should be in tag A. This is not valid. Now you see the difference. I do not update the architectural register file. I do not update the architectural register file. I just update the future file. Then I fetch the second instruction, B, right? I want R3 and I want R4. What I have to do is I then look at R3. What is R3? Source 1 is A, right? Source 2 is which is R4, that's 1. It's not valid, right? It writes the result to R5 again, right? B and not valid. Okay. Now that I fetch the third instruction, right? I need R6 and R7. R6 and R7. So R6 is 4. Oops, sorry. R6 is 4. R7 is 6. I don't know the value, but I write it back to R3. So now R3 has this new version, right? R3 has this new version. If you want R3, you go look at entry C. Now I do R3 plus R2, right? R3 is C plus R2, which is 9, right? And then I write it back to R3. If you want R3 in the future, look at entry number D. Now we have, so what instruction is ready? What instruction is ready? Right now I have 4 instructions in my Windows. What instruction can I start executing from these 4 instructions? One and 3, right? Execute instruction 1 and then execute instruction 3. So let's say by some magical reason, instruction 3 finished first. Let's say I finish instruction 3 first. What do I do? Let's say I finish instruction 3 first. Well, the first thing you have to do to be safe, right? Instruction 3 produce what tag? It say, hey, if you need C, I'm valid now. The value is 10. So if you need C, get rid of this. You need 10. And as you said, I can now execute, right? Instruction 4. You see how we can do things out of order, right? I haven't even launched instruction 2. I'm waiting for A because A finished after C for some magical reason, right? But I'm okay. I'm okay. The other thing is, have I updated the architectural register file yet? Not yet. We will do it later. We'll do it later. Now, let's say instruction A is done. Let's say instruction A is done, right? Let's say I1 is done. The first instruction is done. What do I do? I update the tag with the actual value, right? 9 plus 2 is 11, is valid. B needs A, right? So now is this, I know the value, so it's 11. So what do we do next? You execute B, right? Execute
instruction 2, right? Now I have A done, I have B still not done, I have C done, I have D not done. Which one can I retire? Retire means that I'm done with this instruction for good. Which one is done for good? Like, I'm sure I can get rid of this particular row in my reorder buffer. Can I get rid of row A? Right, so we can do that. We call this step retire. Retire I1. When I retire I1, it basically means that I am done with the first instruction for sure. I can erase this from the whatever universe is in. What do I have to do? The last step. What do I have to do now? Now is the time to update the architecture register file. So the architecture register file always go hand in hand with the retire phase, right? Hand in hand with the retire phase. So let's say I4 is done, right? Let's say I finish executing. Oops, sorry. Yeah, pen. I4 is done. This means that I finish adding 10 and 9 together, right? That's 19. And 1, if you need R4, now you have the valid version in the future file as well, right? 19. Can I retire anything right now? Again, when I want to retire something, I just have to wait for the oldest one because they're blocking my retiring phase. Retire has to be done in order. So right now I cannot get rid of B. B is still running, right? I know that C and D is done. If you need C, if you need D, you can have your value. You can start your execution right now, but we all have to wait for B. We all have to wait for B, right? So the next thing left that haven't finished is I3 done, right? I2, my bad. I2 is done. So I finished the multiply, right? 1 valid, right? If you need B, again, here's valid. So this is valid. The value is 11. So now, what do I retire first? I have B, C, and D all done. What do I retire first? B, and then C, and then D, right? So now I retire I2, followed by, well, when I retire I2, what I do is I get rid of this row. And then I update, right? I update R5 here to be 11. And then I retire I3, get rid of this row, right? And then update R3 from 11 to 10, right? And then I retire I4 by basically getting rid of this row and then write R3 to be 19. Now, if I have interrupt happening between I1 and I2, I have the old version, right? I can just finish I1 and retire I1 because I know interrupt happened, right? I'll keep the pipeline going, finish I1. I know interrupt happened between I1 and I2. I finish I1. I look at the architecture register file, and that's my version of the interrupt. I have everything. I have everything, right?
มีคำถามไหมครับ Any questions อันนี้คือเราต้องสร้างฮาร์ดแวร์เพิ่มอีกชุดหนึ่งครับ เป็นคำถามที่ดีมากใช่ครับ ตอนนี้เราจะมี โอเคครับ register file 2 ชุด เป็น overhead แต่ถามว่าเป็น overhead ที่จำเป็นไหมจำเป็น เพราะว่าเราต้องมี precise exception คือไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่ฟังก์ชันเลย ไม่มีไม่ได้ ลองนึกภาพเวลาเราใช้คอมเราพิมพ์คีย์บอร์ดกี่ครั้ง อืม แต่คีย์บอร์ดตลอดเวลาคือเราขยับเมาส์ตลอดเวลา คือเราต้องมี precise exception เพื่อมา handle case พวกนี้ตลอดเวลาเพราะว่ามันเป็นคอสที่ถ้าเราไม่งั้นเราจะเหลือแค่ in order pipeline เลยอะ อืม ครับ หรือว่าไม่งั้นเราคือจะไม่สามารถทำ register renaming ได้ ถ้าเราไม่ทำ register renaming กรณีเนี้ยที่เขียนทับ R3 บ่อยๆ ก็จะต้องรอนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฮาร์ดแวร์ที่ใส่เข้าไปแล้ว แต่มัน worth it มากๆในเชิง trade off ก็คือแบบคุ้มใส่แล้วคุ้มนะครับมีคำถามอื่นอีกไหมงั้นผมถามกลับ โปรแกรมเมอร์ ถ้าสมมุติผมหยุดเวลาปึ๊บโปรแกรมเมอร์จะเห็น architecture register file ไหม อันไหนคืออะไร อันไหนคือสเตทที่โปรแกรมเมอร์เห็น อันไหนคือสเตทที่โปรแกรมเมอร์ไม่เห็น future file กับ architecture register file อันไหนโปรแกรมเมอร์เห็นครับ เห็น architecture ไหมครับ มันจะเห็น architecture register file มันจะไม่เห็น future file ครับ so the key here is the architecture register file is what the program and the programmer observe. The future file is all internal to the microarchitecture. It's not exposed to the program. It's something we hid in the CPU design. And we don't let anyone see that. It's like, hey, I want to run into the future. That's not in the ISA. And the architectural state is in the architectural register file. Basically, that's what the programmers see, right? So as you suggest already, right? The overhead of this is, well, you have to have 2 copies of the register file, right? You have to have 2 copies of the register file, which I say is worth the cost, right? Which I say is worth the cost. Can we do a little bit better? Can we do a little bit better? We can use indirection as well, right? So basically now you can use one single storage to store the register data. So instead of having 2 copies, we can add a structure called the register aliasing table per execute unit. And we will show you how this is done after the break. After the break, we'll go through like one of the practice exam question, and we'll go through how this is done, right? This is basically for each adder and multiplier. When you launch an instruction of, now you keep what are the tags inside this table, right? It gives you the future mapped that look into the speculative version of register value. And then you can keep the architectural map for state recovery, right? So when you use future file with register aliasing table, right? This is how it works. This is basically how it works. So the future file would act acts like the usual future file, right? But then you have this structure. So this is your reorder buffer. You have the register aliasing table, right? That takes in the tag. Again, we'll go through more detailed example after the break when we have the actual like sample questions, because we have no room. Basically, we have no room on the screen to do that. So let's keep with me. I'm gonna finish the last thing.
before we take a break, and then we go back to that example, right? And we want to now after the break, we'll put everything together. We'll put everything together, and here's how we can design out of order CPU. The last thing is we can do checkpointing. Checkpointing is to create a copy of future file when you have branches. Why is this required? What happened when branch happen? So when I have if else, and if I do branch prediction, it means my execution go into two ways, right? And I'll pick one. So basically this is your code. Go in one line, branch happen, and then I essentially say, hey, I do prediction and I choose this. So if I choose the left side, the future file would reflect whatever is going on to the left, right? Whatever is going on to the left side of things. Let me ask you this question. What if I do the prediction and I'm wrong? What if I'm supposed to go to the right? How can I go back? All right, so let me translate the whole thing in Thai, just to make sure you all understand, right? ก็คือถ้าผมมี branch prediction แล้วผมก็จะเลือกว่าเอ้ยผมจะไปทาง if หรือไปทาง else ใช่ไหมแล้วผมไปทาง if ผมก็รันไปเรื่อยเลยคือ fetch แหลกลาน fetch มาเรื่อยเลยอยู่ใน instruction window แล้วผมก็ใส่ทุกอย่างอัปเดต future file คำถามของผมคือแล้วถ้าผม predict ผิดอ่ะคือจริงๆผม fetch ทุกอย่างไปแล้ว future file ก็อัปเดตไปแล้วเราวิ่งไปทางซ้ายไปแล้วอ่ะแต่ความเป็นจริงเราต้องวิ่งไปทางขวาจะเกิดอะไรขึ้นครับเราต้องทำอะไรก่อนครับอย่างแรก Basically, the question is, what if the real part is this? And the orange is the predict part. เข้าใจคำถามผมไหมเพื่อความชัวร์เราต้องย้อนกลับไปก่อนหน้าคือเหมือนเราวิ่งผิดทางเราต้องถอยกลับไปอ่ะ So we basically have to back out, right? We have to back out. We have to flush and resume at that branch. Do we have the old version of future file, right? Because if you think about it, right? If you think about it, you have this point, which is future file version 1. You have this point, future file version 2. When you do branch prediction, you keep updating the future file. So if you mispredict, you have to go back. Which version of the future file you have to go back to? Version 1 or version 2? Version 1. The key thing here is unless you save version 1, there's no version 1. So checkpointing is, this is like when you play games, right? You save the game when you're about to hit the boss because you don't know whether you've been win that fight or not. You save the game. So you save the future file because you see a branch, and then if you mispredict, you just recover that, right? So the checkpoint copy will be updated. And you have the old version, the version 1 in this instance of the branch, right? And then when you mispredict, you restore version 1 and you flush everything in the pipeline and then remove the checkpoint because you know the through path, so you don't need to keep that anymore. Any questions about this? Basically, this is simple. It's just the complex part about this is why do we need checkpointing, which is because we have branch misprediction, so we need the older version of future file. มีคำถามไหมครับจริงๆก็แค่นั้นเลยว่าทำไมเราต้องเช็คพอยต์เพราะว่าเราไม่มีเวอร์ชัน1ให้เราก็ต้องเก็บเวอร์ชัน1เราต้องเซฟมันไว้นั่นเอง
Okay, so if there's no more questions, let's do a 10 minutes break. We'll be back at 10:25. I'll stop the recording so that we can put that on YouTube so they can watch later.